Nkulamusiza mukwano gwange. Hello my dear friend. I am so glad to have you back. Bwe tugenda tutunuulira ebigambo ebikulwa mu Luganda. Kusoma, to read. To see, kulaba. Kulaba. To kick, kusamba. Kusamba. To listen, kuwulira. To swim, kuwuga. Kuwuga. To run, kudduka. Kudduka. To hug, kuwambattira. Kuwambattira. To dance, kuzina. Kuzina. To play, kuzannya. Kuzannya. To hit, kukuba. Kukuba. Strum, kusuna. Kusuna. To throw, kukasuka. Kukasuka. To sleep, kwebaka. Kwebaka. To laugh, kuseka. Kuseka. To pitch, kuleega. Kuleega. To search, kunoonyereza. Kunoonyereza. To jump, kubuuka. Kubuuka. To float, kuseeyeeya. Kuseeyeeya. To catch, kubaka oba kukwata. Thank you so much, my dear friend. See you. Bye. Welaba.